Hk'a te chi te lo chehˇ ve haꞈ ve Laˇ huˍ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ, ha lehˬ dawˇ sha ve G'uiˬsha geh lo laˬ ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ, awˉ lawˉ peu laꞈ sheh caˉ hkawˇ yaw laˇ gaˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu taw lehˬ, 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 ka naˉ ehˉ 7. G'uiˬsha nawˬ hui awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve pa taw, nawˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ. Awˬ lawn lonˉ, ngaˬ hui pon dawˇ nyi puiˉ jaˇ ve G'uiˬsha. Ngaˬ hui pon dawˇ nyi puiˉ jaˇ ve G'uiˬsha. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui chiˇ nyi ve teˇ yanˇ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ chehˇ ve deˇ deˇ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, a naˍ laiˉ ceuˬ pa taw leh g'a dawˇ haˍ chehˇ ve, naˆ tsuhˇ yehˬ g'a zuhꞈ chehˇ ve, naˆ tsuhˇ g'a gu chehˇ ve, chaw teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ maˇ cawˬ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'a shuˍ, teˇ hpaˍ hpaˍ yaˇ law tuˬ lo pa taw leh mehˆ g'uiˬ g'a yaꞈ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ laˬ ve iˉ kaˆ uiˍ jaˇ ve pa taw leh miˬ paˆ ve laiˉ g'a suh ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'awꞈ hk'e k'o, laiˉ kaꞈ laiˉ ti lo ti taˍ hk'a taˍ ve ti mi caˬ teˇ hpaˍ faˆ tawˆ ve pa taw leh, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ haˍ kuiˬ laiˉ ceuˬ g'a hpu taˉ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi shu caˬ g'euꞈ caˬ jawꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ maˇ g'a g'euꞈ jawꞈ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, nyi ma maˇ sha leh dawˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve lehˬ, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha te hpanˍ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ awˉ lawˉ peu chaw yaˇ htaꞈ maˇ te hpanˍ sheˍ g'uˇ suhˍ, teˇ ceuˬ le le htaꞈ yawˇ hk'a peu-eˬ te hpanˍ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ htaˇ ehˍ chaw yaˇ te hpanˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ maˇ te hpanˍ sheˍ g'uˇ suhˍ, chaw yaˇ loˍ ve teˇ ceuˬ le le a sehˍ teˆ leh ready yawˇ te hpanˍ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ awˬ pon biˇ lawꞈ jaˇ, loˍ kuiˬ cuˇ kuiˬ maˇ cawˬ, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ te taˍ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo le, tawˇ pa haˉ te k'o engineer htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ awˬ pon yehˬ lonˉ teˇ hpaˍ te laˇ ve le, k'ai sha laˬ sha tuˬ coˬ teˇ hpaˍ tcuhˉ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o le, mawˬ tawˍ kaˇ teˇ hpaˍ te tawˆ leh chaw yaˇ yehˇ tuˬ te hpanˍ laˇ ve, te tawˆ laˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon loˍ jaˇ ve, k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ naˍ riˍ i tuˬ awˬ pon le, caꞈ hkui caꞈ hk'aˇ te tawˆ laˇ ve, caꞈ poˍ htaꞈ cuˇ leh k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ chi maw maw maˇ g'a yehˇ tuˬ te tawˆ laˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve lehˬ, chaw yaˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo chaw yaˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ loˍ ve htaꞈ ga daꞈ ve awˬ hk'aw lo te tawˆ laˇ taˍ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve yaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ gaˇ le k'oˆ k'o, dawˇ nyi leh te laˇ puiˉ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 13 ka naˉ ehˉ 17 leh 22 aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha lehˬ yawˇ haꞈ jaˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ moˬ yehˬ hkuiˉ daw, mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ aˬ miˍ yehˬ hkuiˉ daw htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui g'uˇ suhˍ sheh k'ai piˇ taˉ ve htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw chi teˇ moˍ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ jaˇ. Yawˇ hui k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ hui awˬ pon hk'a peu-eˬ te piˇ taˍ ve htaꞈ gu teh taˍ piˇ ve le, loˍ ve teˇ ceuˬ le le le, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ taˉ ve htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Dawˇ nyi puiˉ jaˇ ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve pa taw leh, ngaˬ hui g'a taˍ ve pa taw leh, G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ yaꞈ nyi G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ taˍ kuiˬ awˬ ti, ngaˬ hui g'a chehˇ taˍ ve awˬ htaiˍ, g'a taˍ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh chehˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ puiˉ tuˬ, awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw chehˇ puiˉ tuˬ loˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ lo chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ, ရာသီဥတု uˉ tuˇ tawˇ paˇ le, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ shehˆ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ ve yoˬ. Mvuhˇ g'oˇ mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ le, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ ngaˬ hui le, G'uiˬsha teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ ngaˬ hui awˬ pon te laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ hk'e a, mvuhˇ yeˬ yaˇ k'o ti caˇ hk'a caˇ ve le, ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ teˇ hpaˍ le, hkeuꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo le, co caˇ leh kanˉ te leh awˬ bon awˬ shinˉ maˇ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve lehˬ, ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha te laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 24 ka naˉ ehˉ 19 te leh 21 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha lehˬ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi teˇ hpaˍ awˬ pon le, caˬ g'euꞈ jawꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ awˬ leuˉ teh aˉ ve le, shaˍlonˍ shiˍ leh a pehˉ meuˇ shiˍ shaˉ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha fuiˍ teh taˍ piˇ leh, awˬ hk'aˇ chi hk'e te gu teh taˍ piˇ ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ gaˇ le k'oˆ k'o, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon G'uiˬsha lehˬ hk'a shuˉ ehˍ haꞈ leh hk'a shuˉ ehˍ awˬ bon te laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi puiˉ jaˇ ve pa taw leh, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ tuˬ le le. Yawˇ awˬ pon ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma awˬ bon k'awꞈ te piˇ tuˬ le. A shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon loˍ ve awˬ ceuˬ ga piˇ ve awˬ hk'aw lo, puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ-a veuˬ. Yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le, awˬ g'euˆ paw piˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ-a veuˬ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ba tawˆ la g'a ve awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ g'euˆ paw piˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ bon uiˍ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ te tawˆ-a veuˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ paˉ awˬ ku lo chiˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ chehˇ ve, tuꞈ hkaꞈ chehˇ ve chaw laiˉ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. I jaˇ-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ le. Haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ, ga piˇ tuˬ loˍ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ tuˬ le. Yaꞈ nyi miˬ hiˆ miˬ paˆ ve pa taw leh, iˉ kaˆ htoꞈ ve pa taw leh le, mvuhˇ law miˬ law pa taw leh, haˍ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon, nawˬ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ-a veuˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha dawˇ nyi laˇ puiˉ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ pon k'awꞈ dawˇ nyi leh awˬ bon te hk'awꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ chehˇ taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon cawˬ ve kanˉ maˇ maˇ te-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ hkui bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ bon laꞈ shawnˍ te laˇ puiˉ jaˇ ve, awˬ bon naꞈ laˇ puiˉ jaˇ ve pa taw kaꞈ bon uiˍ jaˇ. Loˍ kuiˬ cuˇ kuiˬ maˇ cawˬ taˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo nawˬ ve awˬ bon biˇ sheˆ chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ ma haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ leh g'a hpanˍ laˬ chehˇ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ pon teˇ nyi le le nawˬ ve awˬ pon, awˬ bon biˇ lawꞈ chehˇ ve awˬ pon bon uiˍ jaˇ te tehꞈ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw, nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ puiˉ ve awˬ bon cawˬ ve kanˉ maˇ maˇ te tawˆ la g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ uˉ peunˍ sheh k'ai leh, leuˉ leh haꞈ shaˉ sheh yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ.